oh siiii! Let's go! PICCHIAMO! SIAMM! Ma dove sono le stelle? Io picchio cat lo bullisco! No, non mi vuole joystick! Mi è caduto un fungo in testa! No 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 no, chi è che lancia il fuoco? Ma siete pazzi? No, aspetta... Ma le stelle dove sono? ma le stelle dove sono le stelle? le vedi sulla mappa, le vedi sulla mappa sopra io non vedo così adesso l'hai vista? la mappa? aspetta, aspetta, piano, piano, piano ciao sedia ciao sono morto dal fundo aiuto, no, no stella, stella, sticchialo, spaccalo già è impossibile col joystick, figurati con mouse e tastiera, levati Napoli! ma perché è così difficile? io non lo so ciao sedia, aiuto non datemi fuoco, non datemi fuoco oh, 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 no, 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 no sono cinque stelle, sono cinque stelle come si usa, come si usa? sono cinque stelle, oh, no, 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 please, please sì, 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 ne ho una, ne ho ancora una, ma ne ho prese sette, ce ne ho una ragazzi, la zona si sta restringendo ma è fortnite? no, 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 ma la mettete di rubarmi le stelle no, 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 no cosa succedendo picchio tutti picchio tutti la sedia di stella la stella di sedia io ho un oggetto come si usa il controller aiuto non sto capendo più nulla il grande faccio recupero questo succede qualcosa volta o ciao a pex no scherzavo ho letto male ragazzi fortnite fortnite come si fa il ballo chiedo scusa perché stai facendo a che ti capisca capisco quando finisce la partita cioè come funziona prende 10 stelle oramai ma diciamo eric ma distrutto ha vinto eric no è mai città o no o no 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 guarda guarda che no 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 c'ha pex sedia tendo c'ha dov'è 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 vivere codopoli io non cerca di scusare rimari un buono il pirla facendo salve mi spiega mi spiega vada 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 che ci siamo voglio chi è poco un personaggio di abecci tra persone non hanno io sono poco giallo io no ciao poco ma il mini è inutile a pex no no ho visto sedia morire no scusa isaac no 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 he's trying to run no c'è un sedia no sedia corri corri no dai ma perché oh mio dio triplo salto mistico avremo questoGLI no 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 di odio schimato tutto schimato tutto schifaring ragazzi come si attivano i shit come si attiva i shit è la settima volta che ai sacchi mette davanti no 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 maledizione io ho picchiato a pex ai sacra devi smettere io adesso ti ammazzo sono piccole letale no fregati quando la stella non l'ho presa io chi l'ha rubato io mi sto picchiando raga aiuto antonio calmo ti prego ma come si gioca i videogames non mi ricordo gaga bubba va madonna mia non c'è una stella neanche a ma già ci hanno giocato sto gioco c'è bisogna fare tutto chi devo corrompere ma non c'era modalità battle royale questa non ti sembra abbastanza non sono stato io no a stella non me roba la stella vero voglio ok si gioca come si gioca quello vorrei sapere pure io no no ragazzi sto per vincere mastro o levati le stelle agli a come mastro poi poco picchino picchino piccolo picchio mostro al centro centro sono sempre lui a prendere con il gigante ma come fa Citto, citto, sto cittando ragazzi, sto cittando Sono un gamer, sono un gamer Sono un gamer Oh, no, sedia, no Oh, sedia, pecchiamo Apex No E vince, maestro, no Oh no, siamo in Puglia Ciao, sedia No Cazzo, pecchiamo sedia No, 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 ho detto no Io ho una stella, via via, via, fuia, fuia, fuia Chiamano i carabinieri, chiamano i carabinieri Cos'è quel vo-sungo? What? Meme? No, ma dai Ma non è possibile Piano, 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 piano Ma cosa sta succedendo? Via, via, via Ma, sedia No, ai, ai, parliamo, ne parliamo, ne parliamo Sì, certo, prego Smettila di menarmi Un elfo Oh, oh, sì No, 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 no Picchiamo No, no, no Evito tutto Evito tutto Mando Oh, su Mando Oh Chi è questo? Zoom Pecchiamo tutti Attacca, Titan, mi like No, dottor Cat Mi hai fregato il guscio Ma dai, ma chi è? Putalo, via Madonna Io, su 5 stelle Aiutatemi, vi prego 5 stelle San Montana Let's go No, non voglio morire Apex No, via Apex No, Lord Via, via Apex Dove è Apex? Lui è uno che fa i campionati mondiali di Apex Legends Fortnite Fortnite Apex Legends Vieni qua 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 No C'ha 6 stelle Picchiate Cat Picchiate Cat No, vai Che stelle Gua, Ioni Oh Erfungo Erfungo No, rega c'è Apex C'è Apex C'è Apex Se mi segue No, c'è Apex Perché sono mini No, no, no Maledetto Masch Signori Sero stelle Ho preso una stella Sono piccolo e letale No, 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 no Nessuno è caduto Oddio, oddio No, no, levati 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 Via Via Apex mi ha dato un calcio Io, posso volare Ho il casco Madonna No Ok, ok Apex Legends Apex Legends Mi sta picchiando Picchiamo Apex Oddio No, sedia No Mi ha ucciso con lo scarro Apex mi ha fatto un headshot Mi sa per fare Ragazzi, ragazzi, sapre vingere Isaac Oh no, vingto Isaac Non ci posso credere Non ci posso credere Non ci posso credere Io mi vado a fare una pizza Ciao